Inggih. Atur pakeling titiang, majeng ring panjak Ida Batara Kak Sumantra. Kak Sumantra saking Petiga. Durus ngrauhin ring genah pangeling-eling. Malih pisan, panjak Ida Batara saking Petiga, Kak Sumantra, durus ngrauhin ring genah pangeling-eling. Sampun kajantos sareng keluarganyane. Inggih, matur suksma.